кэлбитиҥ 30 сыла туолла. Олоҕуҥ суола суураллыбакка, үтүмэн үгүс айар үлэҥ манан эрэ муҥурдаммакка, айбыт айыыларыҥ алҕаабыт аналларынан үйэлэргэ аатын ааттана турдун. Культура дьиэтэ кулун тутар 25 күнэ 2005 сыл уонна сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Уонна Архив Январьевич бу бачча Түбэй Дьаакып курдук дойдуттан бу биир представитель кэлэн баран эн оҕо сааһыҥ оройгунан көрөн оонньоон көрүлээн ааспыт оҕо сааһыҥ доҕотторун эйигин бүгүҥҥү эмиэ үөрүүлээх күҥҥүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр уонна эмиэ бэйэлэрин сэмэй бэлэхтэрин туттараллар. Баһыыбаларын. Бартыһаан культура аатыттан бэйэтин эҕэрдэтин тириэрдэр Тамара Спиридонова. Үтүө киэһэ буолуохтун бүгүҥҥү биһиги көрөөччүлэрбитигэр, бүгүҥҥү концерпыт кыттыылаахтарыгар уонна чуолаан мелодист ырыаны айар ыллыыр Архив Январьевич. Архив Январьевич, эйигин күүлэйдии кэлээриҥ биһиэхэ диэн айар киэһэҕинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт айар талааныҥ аартыга үрдүктэн үрдүккэ талаһа турдун диэн уонна дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну, айар үлэҥ аартыга өссө да арылла туруохтун. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитэ Афанасий Семенович, Республикатааҕы колледжын преподавателлэрэ Тамара Егоровна, Михаил Николаевич. Күндү көрөөччүлэр, биһи бүгүн эһигини бу Архив Январевич Румянцев айар күнүгэр кэлэҥҥит итиитик истинник ытыскытын таһынан кини айар талаанын дьоҕурун көрөн көрдүгүт. Биһиги Январевичпыт сүрдээх эмиэ бэйэтигэр туспа айылҕаттан бэриллибит дьоҕурдаах талааннаах киһи. Эттэххэ, былыргылыы эттэххэ, ойуун буолуохтаах киһи хоромоскаһыт буолан хаалбыт. Ырыаһыт гэнэ бэрдэ, ону таһынан олоҥхоһут буолуохтааҕын билигин мелодияны айар киһи буолан хаалбыт. Онон бары дэгиттэр айылҕа бэйэтэ биэрбит дьоҕурдаах киһитэ диэн кинини биһи сыаналыыбыт. Билигин бу күннэргэ бу колледж оҕолоро төрдүс сылларын үөрэнэ, төрдүс курска үөрэнэ сылдьаллар. Кинилэр бу күннэргэ бэйэлэрин дипломнай үлэлэрин уонна государственнай экзаменын туттарыахтара. Ону иһэргэ бу бу маннык ыарахан кэмҥэ архив бэйэтин оҕолорун кытта айар киэһэтин тэрийбитэ биһиэхэ сүрдээх интэриэһинэй. Бу барыта киһи талаана, киһи дьоҕура бэйэтин иһигэр сыппакка дойдутугар, норуотугар, дьонугар-сэргэтигэр таһаарбыта сүрдээх үчүгэй дии саныыбыт. Онон биһиги бу киһибин муннукка гамаахаҥара турар этим. Архыып онон дьэ бу дьоллоох-соргулаах күҥҥэр үтүө-мааны кэрэ сэбэрэҕин хаһан да ыһыктыбаккаҕын, дьоҥҥун-сэргэҕин кытта дьааһыктаах хормуоскаҕын илдьэ сылдьаҥҥын куруук сэргэхситэ, үөрдэ-көтүтэ сырыт диэн эйигин эйиэхэ баҕарабыт уонна бу оҕолорун эйиэхэ дьолло уһун туйгун доруобуйаны дьиэ кэргэҥҥэр үтүө олоҕу оҕолорун бары үөрэхтээх дьон буоланнар айан суолун киэҥник аартыгын арыйдынар диэммит айхаллыыбыт, уруйдуубут. Уруй! Айхал! Уонна дьэ бу биһиги кыракый сэрэх бэлэхпититтэн көрдөһөбүт. Түбэй культура дьиэтиттэн Зергенизова Светлана Николаевна. Үтүө киэһэнэн манна устан олорооччуларга. Сардаҥалаах сааскы күнүнэн эһигини барыгытын Түбэй нэһилиэгин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Убаастабыллаах Архип Январевич, эйигин сардаҥалаах сааскы күнүнэн көрсүһэ, саҥа саҕахтары арыйар айар киэһэҕинэн истиҥник, ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт айан чочуйан көтүппүт көмүс дорҕоонноруҥ дьүрүһүйэ, дьиэрэйэ, ыраахха көтө-дайа турдуннар. Ылбаҕай ырыаларыҥ ыччат кэрэ дьоннор ыллана турдуннар. Талба талааныҥ, айар дьоҕуруҥ күннүн, түүнүн ыанньыйа таһымныы турдуннар. Диэн бааран туран биһигиниэхэ бэйэбин сөбө бэлэхтэ туттарбыт. Бииргэ үөрэммит табаарыстарын аатыттан улуус мунньаҕын председателин солбуйааччытыгар Обоюков Алексей Октябриновичка. Мен үөрэммит Петровскилааһы Иордоскуола бүппүт. Онно дьэ биһи отобачааналы куруук билсэн, биһи биэстии сыл буола кылааһынньыктаан, онно кыыппыт байаанынан бастайаан доҕуһуоллатан биһиги ыытабыт. Онон бу айар киһиэҕинэн Архыып Январевич дииллэр, мин Өлтүгүрүнэбич диэммин, Январ биирбит өптөөх буолар. Биир ыйыталаах буоларбыт. Онон дьэ Архыып байар киһиэҕинэн тиийдик биир үөрэммит оҕолорун ааттарыттан муннугун үчүгэй эмиэ бэлэхпитин.